Wastang tiang Adinda, jani tiang jagi ngelaksanayang tugas basa Bali. Pertanyaan tiang pertama, napi pendapat Bapak indik parobahan tegal miwah carik ring Désa saking dumun ngantos mangkin? Napi sané dados penyebab utamanipun, Pak? Inggih, yan indik punika takéné kacucun titiang, yan sané dumun niki di jaman Bonjol niki ngeloda jawat dauh jalan, jawat daging jalan, nah carik sami, mangkin suwireh sampun jagat sampun bertambah-tambah maju, mangkin kelas dados umah, dados kos-kos, dados restoran, ada wénten hotél, tan wénten mangkin carik kari di bagian timur nika selah tan wénten sik entik tan wénten carik. Nah, kénten mangkin yang tiang dumun ten mugai sawah mungkin sampai pitung cor mangkin ten wénten kegiatan di sawah yang terpaksa madagang. Nggih, menurut Bapak, napi paweweh utawi akibat saking carik sané malih fungsi dados umah, vila utawi hotél ring kahirupan di ring désa? Yan titiang minehin riantuk seni, seni kesenian di Bali nika mapengaruh sami lantas akéh tamu-tamu mriki kasuén-suén mangkin anti orang-orang Indonesia niki di Lombok, di Denpasar, di Jakarta, sami ngrereh tanah niki, ambian hotél, ambian usaha yang merasa terjepit mungkin. Tiang Bali terjepit, tiang madagang, tan nak belanja pun swalayan akéh. Nika mawinan tiang merasa yan banding titiang susah mungkin dibanding tiang. Lan napi pangupa jiwa utama krama Bali Bapak? Punapi bédanipun sareng keadaan mangkin? Yan keadaan mangkin ramé di jalan sing lérén-lérén ada montor, bé montor gedé-gedé. Yan itung-itung titiang, tanah liun sampun berubah dadi jalan, jalan gedé-gedé. Oh, mungkin agak-agak tempat menyempit niki cara nak tersesek tiang, sesek niki. Oh, dikénten masih yang buat seneng ke zaman niki napi jati ya, yang ajeng-ajeng mending maju semua napi ménten yang ngelah pipis sampun beli, kata dia. Napi sané nyebabang akéh krama Bali mangkin ngalih pangupa jiwa sané makarya ring carik utawi tegal, mangkin makarya ring di bidang pariwisata utawi usaha sané lianan? Nika ampun kadang warga Bali ya rasa terjepit, las ipun ngalih gaé ke luar negeri, jengah engké napi. Yang niki ten wénten pakaryan, ten nyidang ngalih hasil, ampun kénten bahwa cara kebelet. Pariwisata ring Bali sayan nglimbak, napi perubahan sané paling krasa olih Bapak di kehidupan sehari-hari Bapak misalnya? Yan perubahan seni makin maju. Yan indik seni ajak sampun nika, nika awinan titiang nuju tamu-tamu mriki seneng nonton cak, nonton malam tarian Bali, tapi nika ranang kénten laris Bali ya. Nih, nika nggih. Menurut Bapak, napi paweweh miwah akibat sané kaon saking pariwisata ring krama Bali? Yan titiang ngrasayang, surih tiang anak sampun lahir zaman Belanda, tapi nika ampun sukeh ban tiang ngalih gaé. Nggih pas liun dagang apa, tiang nak dagang kali. Oh, pikir-pikir tiang terdesak asalnya. Asah sané rasaang tiang yén idup kén mati té asah. Napi Bapak ngrasa wénten perubahan ring cara krama Bali nglaksanayang adat miwah budaya dibandingkan sareng dumun? Yan nika ya olih pengaruh, pengaruh kénten luar agak berubah sakitik nggih, berubah. Dawat ros Bali ya sampun wancan ilang. Bahasa Indonesia, bahasa Inggris, kénten yan tiang tetep nyebut Bali tiang belum, belum, ya. Menurut Bapak, napi pengaruh budaya saking dumun Bali ring gaya generasi alit mangkin? Pengaruh budaya Bali memang taksu agung ya. Ring dumun kayang kemangkin sakancan maju, nggih, diperbaiki, dipertambah sané cara mangkin pang canggih sané pi, kata. Nggih. Nurut penampilan Bapak, napi perubahan keadaan lingkungan ring Bali sané paling karasa dibanding sareng riin? Yan bagi titiang perubahané banget, banget saja. Yan itung-itung tiang dumun dinané yan tiang tenang, demen, walau ké can sugih boten kénten, tenang, demen, aman, kénten 100% kaya mangkin sampun berkurang. Ada maling miwah ada tukang copet, ada magenep-genep. Agak kénten, agak ngeri tiang. Terakhir, menurut Bapak, napi sané patut kalaksanayang antuk masyarakat miwah pamréntah mangda alam Bali tetep lestari ring mangkin miwah kapungkur wekas? Yan tiang mikir-mikir, rasa-rasa tiang té surih pengaruh nika besar sekali, tapi men kebanyakan sampun di Bali, rasa-rasa tiang asah asané Bali ajak non Bali ya. Ika ampun terdesak, tak bisa berpikir yan bagi tiang. Oh, beda. Susah. Ampun ya tiang berusaha indik kamalaksana, anak-anak pendaruh hidup, berusaha ampun tiang nika. Kénten, Bu. Taraf hidup tiang mangkin rendah mangkin. Nggih. Nggih. Oh, segitu aja, Pak. Terima kasih. Nggih. Oh, Bu Sakti. Om Swastiastu. Titiang jagi nyutetang hasil wawancara Adinda sareng Bapak Nyoman Teget. Prasida kacutetang titiang bilih Bali sampun akéh berubah saking Bali dumunan. Lahan carik miwah tegal sané dumun akéh, mangkin wénten sané malih dados vila, umah, miwah tempat pariwisata. Pangupa jiwa krama Baliné taler sampun berubah saking petani dados makarya ring pariwisata miwah usaha-usaha sané lianan. Perubahan punika ngicénin paweweh, nanging taler prasida ngicénin dampak ring lingkungan miwah budaya. Antuk punika, iraga patut ngajegang alam, adat miwah budaya Baliné mangda tetep lestari. Om Santi, Santi, Santi Om.